Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asó. Mi onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu Rohingya koumor babote UN Security Council ot mari duniyar muntu uggúa alok gorí mocora goijjé dé inor babote hoiyúm. Ar Rohingyar mabala, Bormar mabala mare honókka dá sóiyi fáisala duniyattún goríbolla organization ókkolor dorhásor torfóttun UK ye usong goríyore uggúa mocora goijjé, zibá mari UN Peacekeeping Force or dusra lomboror General Secretary híba dá ar ziín UNDP r hás nomainda ókkol hána finar modot gorí dé híinor nomainda ókkolor torfóttun Bormar mabalar babote fúnonor baade Security Council or torfóttun honókka dá fáisala gorónor mare nakamiyab óiye dé yíanore dahá giyé. Ehá Rohingyar mabala deri ói giyé goi, honókka dá fáisala gorí nofaredde kiyólla hoilé Cinar zoriya ar Raciyar zoriya. Ehá tará zar zar boyan ókkol diyé dé híinor babote añí step by step kessú kessú gali félaiyóre onorar muntu hoibolla házir óiyi. Kiyólla hoilé 3 gónta foijjonto tará interactive dialogue ókkol goijjé dé híinore baiththa mare buzón muckil. Ehá zibá UN Secretary General or torfóttun hás gorí Asiyalla, Middle East olla, Political Bureau dá Peace Building Affair or torfóttun ar Peace Operation or torfóttun Assistant Secretary General Khaled Khairi buli hoiyóre asé dé híbar torfóttun Rohingya koumor mabalar babote alok goríyore híbaye foila sátot boyan diyé. Ehá boyan donor fúañti fúañti foila sátot híbaye hoódde añára 3 bosór foijjonto military anatín gorónor baade zibá niki democracy torika loiyóre baiccé dé hókumot asé ibáre félai diyóre ziín híbar lidar ókkol asé iínore diyólhánar mare golai félaiyé ar duniyar ziín niki action asé iín ek abas loiyóre noóileyo ekka dá hamor mare abas accíl, ziín niki siyasotdar ókkol asé iínore bair gorí dibolla ar decór bútore cánti banaibolla ar ziín democracy asé iínore wafes dibolla. Anatín gorónor badolotiyóre decór bútore ziín niki zoruriyati cis ókkol asé iín faiti dá beca beci muckil ói zargói ar óttun filin loiyóre military council or torfóttun hámla ókkol gorónor zoriya beca beci civilian ókkol janor hótora ói zargói buli hoiyé ar héndilla zulum ottacari goródde iín beggúnore UN or torfóttun condemn goré buli hoiyóre hoiyé. Ar íbar torfóttun note goijjé dé onnán óile alok gorí Arkanor mare Mog bagi dá military torfóttun ziín tarár dormiyanit larái ókkol solér iínor zoriya nolage dé fozzat ókkol muckilati ókkol beca beci bari zargói. Ar Mog bagi ziín asé hítara eén joldir sáte beca beci zaga ókkol control gorí fare ziínot NUG, zibá niki NUCC asé, íbar torfóttun uggúa national conference goijjé dé híba mariyó lagatar tarár torfóttun héndilla larái goríyore zaibou. Eçé bútore ziín Rohingya koumor mabala asé, iínore gujjalittú dá hótom gorón asól notija tuwonnán beca beci zoruri. Kiyólla hoilé, ziín niki Rohingya koum ókkol Arkanor bútore asé, hítara din bodin mori zargói, din bodin azi zargói, ziínor jan beca beci muckilati ói zargói. Ar kessú endilla horai nofariyóre, but loiyóre doriyar mare jan de féledde, endilla yó beca beci asé buli hoiyóre hoiyé. Ar Bangladecór kemor mare ziín niki Rohingya asé, ítararó zaibar honó rasta nái, ar ítararé duniyar torfóttun hána finar modot goríbolla buliyóre Joint Response Plan or mazé modot goríbolla dorhás goijjé. Ar Rohingya koumor ziín niki mamelat asé, iín zetodin foijjonto Arkanor mazé hálot uzu no, ar Borma agagura cánti foida no, Rohingya koum wafes zaibar rasta nái. Ar duniyatiyar torfóttun Bormar bútore siyasi muckilati ókkol soledde, iínore hámaka hál gora foribó. Ar Secretary General or torfóttun ziín niki elekconor mamelar babote highlight goijjé, iínor babote yó añárar torfóttun sintat así. Ar ziín niki military council asé, ítarar torfóttun zibá niki military gola foribó buli hoiyóre P2C upodde buli hoi banaiyé de, íbar zoriya beca beci nojuwan fuain ókkol atmahattiya gorér, baade decóttu baáre zaibolla kucíc gorér, ar endilla dhoilla bodhoilla zulum ottesari ókkol tarár uore ór, baiya cadi endilla kidnap ó gorí goríyóre lizargói. Yíanor mazé regional response ódde international response mozbutir sáte goríyóre diya foribó. ASEAN dec ókkolor torfóttun ziín niki ham gorér, hás goríyóre five point proposal diyé de, íbar yó zoldittú zoldi fura gorónnan beca beci zoruri. Ar ASEAN or torfóttun ziín ham gorér iín loiyóre, UN loiyóre cúndor gorí miliyóre ham goríbolla uggúa special envoy hísafe UN or torfóttun mokoror goríbolla, ar UN Security Council or torfóttun zibá niki 2669 foijjonto zibá resolution pass goijjé, íbare aijjó kamiyab gorónor mazé eddókot táki giyé goi, aijjó kamiyab no. Ar duniyatiyar torfóttun héndilla hána finar modot gorónor mazé fissá no zonnan zoruri buli hoiyé. Ar Rohingya koum ehón beca beci zulum ottisarir mazé, ítarar mamela hás goríyóre specially diyan diya foribó buli hoiyóre hoiyé. Ar zibá niki Liza Doctrine buli hoiyóre hána finar modot gorár department asé de híinor director íbar torfóttun hoiyé de, Bormar mazé beca beci manúic ókkol ehón loráir zoriya becadiya gór sára bari sára ói zargói, ziínottú honó ham hózzo nái, ziín niki tent ókkol, bañc ókkol asé, iínor mazé toitta táka foré. Ar 2 million 8 lak foijjonto manúic ehón gór sára bari sára Bormar bútore ói giyé goi, héçe 90 percent foijjonto militaryr anathíng gorónor baade óiye de buli hoiyóre hoiyé. Ehón 12 million foijjonto maincóre hána finar modot, emergency dabai cútor gorónnan beca beci zoruri buli hoiyóre yó hoiyé de, yíanore dahá giyé. Ar Rohingyar mamelare sóiyi torika loiyóre action lowa foribó, ar duniyar ziín niki ham ókkol asé, iínor babote kanuni torika loiyóre gorá foribó buli hoiyóre tarár boyan ókkol fúnonor baade UN or torfóttun boiçók híba kiyólla boiccé de iínor babote UK r zibá niki ambassador asé, íbar torfóttun foila sátot boyan diyé de, héçe ítara hoódde, UK hókumote yián sintar mazé asé, ziín military council asé, ítara uottú filin loi hámla gorónor zoriya beca beci manúic ókkol zulum ottisari ókkolor mazé asé, ar morer, hás goríyóre Arkanor hálotor saát óite gile becadiya manúic uottún hámla gorónor zoriya morer, ar beca beci manúic ókkol bola zuri dóriyóre endilla ziyólhánat golai der, ar Rohingya koumore military golibolla buli hoi lizaiyóre dhál banaibolla buliyóre kucíc gorér, ziínor zoriya endilla militaryye Rohingya koumor dá Mog bagir dormiyanir mazé, Mogor dormiyanir mazé communal violence cúru gorí diyé. Yíanolla buliyóre zibá niki resolution 2022 or mazé 2669 UN Security Council or torfóttun fas goijjé, íba yó kamiyab gorónor ehón thaim aái giyé goi. International peace and security re mozbut rakíbolla buliyóre crisis iínore hótom gora foribó. Ar Security Council or torfóttun clear support goré de ASEAN or torfóttun ziín ham goré iínore. Ar Rohingya koum ziín niki Bangladecót asé, hítara furafur hefazotor sáte honó kada rukawot sára wafes zai fara foribó, ar hána finar modot gorónor mazé fissá no za foribó. 2017 lótiyóre UK r torfóttun Rohingya koumolla buliyóre 56 million foijjonto dollar thiañ modot goijjé, ar añárar torfottún Bormar mamela yián honóttommare forai fele de héndilla goittó nodiyóm, ar híbar torfottún hoiyé de ziín Bormalla buliyóre hás gorí alok uggúa especial nomainda mokoror gorónnano zoruri. Kiyólla hoilé Bormalla buliyóre resident coordinator UN or torfottún nái, ar uggúa special reporter ó nái. Dibáiye Bormar mazé zaiyóre Bormar hálotore monitor gorí faribó, UN loi Borma loi taalukat bála nái de ehón 3 bosór foijjonto ói giyé goi, honókka dá mamela hól gorónor rasta nái de yíanolla Emergency Security Council or torfottún honókka dá action loibolla añára boiçók ibáre dhaikkí de buli hoiyóre yó hoiyé. Há, iín óilde UK r torfottún. Baade Japane boyan diyé, Japane hoódde 2021 or mazé anating goijjé de iínoré condemn gorí ar public de niki zulum ar híinor mazé añára hár mikkáttú modot goríyum ar endilla Cinar de niki mamelat ókkol asé híinoré dhíkka goríyoré Japane 37 miliyon foijjonto hána finar modot ókkol Bormar mazé goijjé buli hoiyóre hoiyé. Baade Koriyar torfottún boyan diyé, Koriyar torfottún zibá niki UN or resident coordinator asé, UN or ambassador asé, íbar torfottún hoódde Bormar loi taalukat goríbolla no special envoy ó nái, no resident coordinator ó nái, ar Security Council or torfottún híinor babote honókka dá mechanism ham ókkol report thaime thaime lodde nái, yíanolla buliyóre aijja zibá niki briefing goijjé íbare añára welcome gorír, ar Thailand ottún héndilla hána finar modot goríbolla buliyóre entezamiyot goijjé de ASEAN or de niki ham ókkol asé, iínoré yó welcome gorá zar, ar de niki Rohingyar mamela asé, iínor mazé 36 miliyon foijjonto añárar torfottún 2017 baade loi diyóre goijjé, ar Rohingya koumor mamela endilla joldittú joldi hál ó de yíanoré añára Koriyar torfottún sai buli hoiyé, ar Koriyar mazé 2.5 lak foijjonto Bormar decítte ókkol ehón toitta asé buli hoiyóre yó hoiyé. Baade Switzerland or torfottún boyan diyé de eçé yián becá beci zoruri de Rohingya koumor mamela honóttommare forai no faribó, ar yián arekka dá elan dedde Rohingya koumor genocide aijjó hótom no, military r torfottún endilla firka banaiyóre, hás goríyoré Rohingya koumoré hótom goríbolla kucíc goré, ar ottún firin loi aiyóre 18 tarík March or mazé ziyán niki Mimbiyar mazé Rohingya koumor farar mazé héndilla bom ókkol maranor zoriya becá beci manúic ókkol mara háiye, ar héndilla becá beci zaga ókkolor mazé Rohingya ókkol héndilla zulum ottisarir mazé hár, ar fact finding mission or torfottún iínoré war crime buli hoiyé, ar endilla mamela iínoré International Criminal Court or torfottún saik gorónnan becá beci zoruri. Yíanolla buliyóre añárar torfottún mamela yíanoré ICC mazé tulí diyé de híanoré sai buli hoiyóre Switzerland or torfottún hoiyé. Baade Algeria r torfottún endilla ziín Rohingyar mamela asé, iínor babote endilla mozbutir sáte action lowa foribó endilla tará de niki tará hoiyé, endilla hoiyé. Baade Sierra Leone ziyán niki asé, yíanor torfottún, ASEAN or torfottún ziín mamela goré, iínor mazé añára support gorí, Bormar mazé democracy, cánti aiyé de yíanoré añára furafur support gorí buli hoiyé. Aha, Ghanar torfottún ziín niki Arkanor hálot asé, iín becá beci hóraf ói zargói. Ar ziín niki 29 February lotiyóre hás goríyoré Arkanor mazé ziín niki hálot asé, iínor mazé becá beci betala ói zargói. Ar ziín niki Mog bagiye elan no mani alaiyé, iínor zoriya Rohingya ókkol dorbodor óibar endilla becá beci asé. Ar Thailand or torfottún ziín niki Kayin State or mazé hána finar modot goríbo buli hoiyóre endilla ziín niki pilot project loiyóre ham ókkol gorér, iínoré yó welcome gorá giyé. Ar Arkanor mazé yó héndilla military council zendilla KNP mazé gorér héndilla Arkanot modot goríbolla military torfottún ejazot donnan becá beci zoruri. Kiyólla Arkanor mazé lorair zoriya manúic ókkol ham hozzo gorí no fare, cisbis becá beci mongoi zargói de yíanolla Arkanor mazé hána finar modot gorónnan becá beci zoruri buli hoiyóre hoiyé. Ar Rohingya koum ziín niki Bangladecor mazé asé hítararé wafes liza zouk, ar Bormar bútore IDP kemot asé de hítara nizor góror mazé zaito diya zouk buli hoiyóre Ganiyar torfottún hoiyé. Eha Fransor torfottún hoódde añárar torfottún endilla Bormar democracy lla buliyóre kucíc gorédde híin añára furafur modot gorír en hoiyóre endilla tarár torfottún hoiyé, special envoy uggúa mokoror gorónnan zoruri buli hoiyé. Baade Mozambikor torfottún ó endilla hána finar modot lage de ítararé gorá foribó. Baade Slovenia ziyán niki asé yíanor torfottún ASEAN re support goijjé, Ecuador ziyán asé yíanor torfottún joldittú joldi ceasefire goríyoré mamela tibilor hál gorá zouk buli hoiyóre hoiyé. Ehá Amerikar torfottún ó Endilla boyan diyé dé héçe, Bormar mamela ehón ziín niki din bodin hálot ókkol hóraf ói zargói, international security lla buliyóre beca beci hóraf ór, hás goríyóre Indo-Pacific olla buliyóre. Ar Bormar mazé ziín niki zulúm ottasari ókkolor gujjali hás goríyóre Bormaye banar, ar ziín niki transnational organization ókkol asé, ítara crime bananor ekkán company boni zargói, ziínoré beca beci refugees ói zargói hítara zoriya. Yíanolla buliyóre ar ziín niki military council asé, ítarar torfóttun 5 macor bútore 588 wá foijjonto filin loiyóre fura decor mazé hámla goijjé, ziínor zoriya civilian ókkol moijjé ar fañs hók ói giyói Borma hoó de yían. Yíanolla buliyóre General Assemblyr torfóttun ziyán niki Bormar militaryre átiyar no besibolla, sodori sanction maribólla faisala niyalaiyé, iínoré beggúnor torfóttun support goríyóre ziín airstrike ókkol gorér, iínoré rukónnan zoruri buli hoiyóre hoiyé. Ar zettót mari UN Special Envoy Bormattún alok ónor baade lótiyóre Arkanot ar Borma agagura hálot beca beci hóraf ói zargói. Ehón 2 miliyon 8 lak foijjonto manúic gór sára bari sára ói giyói, ar anatin gorónor baade 5000 foijjonto manúic mari félaiyé, ar 10,000 uore manúic ziyólhánar mazé golai diyé. Héndilla ziín niki duniyar leadership asé, iínor mazé democracyre saá de ítarare support goríyóre mamela yíanoré uzu gorónnan beca beci zoruri. Ar Maltar torfóttun ó de economic sanction ókkol maitto hoiyé, ar ziín niki tel ókkol besa kina duniyar torfóttun asé, iínoré rukíbolla buliyóre hoiyé. Ehá Indonesia ekkán dec ziyáne niki sáf goríyóre hoó félaiyé de ASEAN decor híinor loiyóre mamela uzu gorá zouk. Ehá five point proposal ziín asé, ibá mutabek Indonesiaye mamela iínoré hál gorér, ar híinor mazé fúañti fúañti Rohingya koumor mamela ziín asé, iínoré yó hál goríyóre zar. Ar Indonesiar mazé yó héndilla 13,135 zon foijjonto refugee ókkol ehón toitte asé, iínor mamela yó hál gorónor mazé endilla entezam gorér. Ar zibá niki AHA center ASEANor asé, ibár torfóttun alok goríyóre Bormar mazé modot gorér, ar Bormare cánti banaibólla, stability goríbolla buliyóre tarár ziín niki siyasi leader ókkol asé, ítarar loi mocowara gorónor mazé hár uggúa memberoré añára welcome gorír buli hoiyóre Indonesiar torfóttun hoiyé. Ehá ziyán niki Malaysia asé, Malaysiaye hás goríyóre Rohingya koumoré muntu diyóre hotá hoiyé de dahá giyé. Ziín niki Malaysiar torfóttun ambassador asé, íbaye hoódde, Bormar bútore zedún niki zulúm ottasari ókkol ór ar gór sára bari sára óde zulúm ottasari ziín niki Rohingya koumor uore óiye, iín beggúnoré Malaysiar hókumote condemn goré. Ar ziín niki Rohingya koumoré dhál banaibólla buliyóre, military golar buli hoiyóre bola zuri lizargói, iínoré zoldittú zoldi ruká zouk. Ar ziín niki Bormar Rohingya koumor uzu policy ókkol asé, iínoré withdraw goríyóre Rohingya koumor asól hók ziín asé, iínoré diya zouk buli hoiyóre yó Malaysiar torfóttun dorhás goijjé de yíanoré yó dahá giyé. Ar ziín niki Rohingya ehón bidecór mazé asé, hítarattún ó izzotor sáte, hefazotor sáte wafes zai faira foribó, kintu Arkanor bútore asé de hítararé safety security hókumotottún diya foribó. Baade ICJr ziín niki order diyé, iínoré Bormar torfóttun mana foribó. Ar híanor uore añárar torfóttun endilla furafur nizor zimmadari nizor torfóttun ham gorá foribó de híinoré ASEAN dec ókkol loi miliyóre gorí zaiyum buli hoiyóre Malaysiar torfóttun hoiyé. Ar Rohingya koumoré wafes lizaibolla Bormar torfóttun hálot bana foribó. Ar Rohingya koum ókkol beca beci Malaysiar mazé sára loiyé de endilla añára hítararé yó toitta sára diyóre raikkí buli hoiyóre Malaysiar ambassadoror torfóttun hoiyé de híanoré yó dahá giyé. Ehá híya baade Bangladecór torfóttun boyan diyé, Bangladecór torfóttun ziín niki ambassador asé híbaye hoódde, ehón Arkanor hálot beca beci hóraf ói giyé goi, ar militaryye manúic ókkol kanunor mazé golaibolla, military golaibolla endilla kucíc gorédde, iínot beca diya manúic ókkol Arkan Armye kontrol gorédde zaga híinor mazé dárgodi asé. Ar kessú ziín niki tarár dormiyanir mazé fozzat ókkol óiye dé híinore tarár bútore endilla fozzat golai dibolla militari golar buli hoiyóre Mog bagi edde Mog edde Ruáingar dormiyanir mazé fozzat ókkol baribár héndilla andecá yó dahá zar. Yíanolla buliyóre endilla Mog bagi edde militari dormiyanir mazé larái óde héçe becá beci Bormar militari security force ókkol Bangladecór héçe saaralodde asé, ziín Arkan Armyr zulumor zoriya, Arkan Armyr firingor zoriya, yíanolla buliyóre Bangladecór bordarot ziín niki táke dé Bangladeci ókkol asé, ítaralla becá beci hótora boner buli hoiyé. Ar zettún niki Arkanor bútore hálot torki no, héttun foijjonto Ruáinga koumore fargaraibár rasta nái. Yíanolla ziín niki 2017, 2018 Bormá edde Bangladecór dormiyanir mazé razinama óiye dé híba mutabek joldittú joldi Ruáinga koumore fargara zouk. Ar ziín niki Bormár babote special envoy hísabe mokoror goijjé dé héndilla no tónor zoriya, hána finar resident coordinator no tónor zoriya Bormá loiyóre, UN loiyóre taalukat aró báñgi zargói, aró héçiyar hálot din bodin bari zargói. Yíanolla UN Security Councilor zibá niki 2669 resolution asé, ibáre joldittú joldi implement gora zouk, ar híbare kanun mutabek report luwa zouk. Ar híbar torfóttun hoiyé dé, ziín niki Ruáinga koumor uore óiye dé zulum asé, iínor hélaf ó action luwa zouk, hás gorí Arkanot óiye dé híin. Ar ziín niki Bormár hókumot edde UNDP baade UNHCR baade ziín niki oinno organization ókkolor dormiyanir mazé razinama óiye dé híba mutabek ar zibá niki Kofi Annanor Advisory Commissionor torfóttun report dil, ibáre yó joldittú joldi faisala goríbolla ar implement goríbolla ziín niki Bormáre mocora ókkol duniyar torfóttun diyé, iínore joldittú joldi gora zouk. Kintu Bormár mabelar mazé añára honókkada théng golai dito saidde no, añára yó Bormár ekkada góror dhakor dec hísabe friendly tákibolla sai, kintu tarár zoriya añárar decolla nuksan ódde yíanolla buliyóre añárattún mata foredde, ar añára mabela híinore hól gorónor mazé modot hísabe cántir sáte milmilal loiyóre endilla taalukat deri táke fán e torika loiyóre ham goríbolla Bangladecór hókumote saá buli hoiyóre yó hoiyé. Onorá bái ende video ibá lamba ói zargói de hísafe añí areggúa video mazé Cina, Raciya torfóttun ziín boyan diyé inor babote hoiyúm buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.